Okay na for today's video, tagaan ta mga palangubog naton nga grupo, no? Isang award, no? So first naton nga award ngay hatag sa iya amo ang Mucho with Heart Award. So, Nonzkie! Yeah. Dun, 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 dun. Okay, second award goes to Nonzkie Long Neck Tanduay Award. Isabet, tang batang. The third award goes to Nonzkie Eagle Award. Okay, fourth award goes to Nonzkie Eagle. Garlic Light Award. Fifth award goes to Nonzkie Gapon. Lipid Tanduay Award. Oh. Okay, no? Hindi makumpleto ang aton ngayon noon kung wala sang tubig, no? Goes to Water Award, goes to Nonzkie Award. Aton nga, ano nga, graduate na ni aton nga grupo, no? Graduate na ni. So, ano mambal mo kay nag-graduate ka na sa imo nga paglawbog? Salamat gid sa mga katropa ko nga mga palahubog man. Pakita na award ya. Grabe. Mucho award. ILong neck award. Like sa big light. Sunnig. Yours. Award.